Azi? Akulu. Ndimwe mulamu? Njirani. Akulu. Mula. Muli makora? Tili makora, kwa tumbo imwe kwa. Tili makora. Tangu akulu? Fuma pa kasonosono apa uta ku shop. Oh. Na mwasemphana kasonosono apa nthena. Wati ayi kora niko kamwana aka. Nende mwa fast nduta, izo sonosono apa. Okay. Cha. Yayi tawonga. Nadi ambweni ŵalindiringe. Okay, inapulika. Yeah. So, ka weather aka ngakiza so makora ngeti kuti mupangire niko ka coffee. Oh, coffee? Okay, yayi mbwe tiza nyengo iwe. Yeah. Ise ŵalimi ise. Yeah, mwa ŵalimi. Oh, yeah. Eish. Mboholi. Nya. Ayi, mboholi mukulima makora chomene. Apa nthena izi ndezafuma kukaya. Oh. Kaya. Ayi, tawonga chomene. Cha. Olo za ufu? Oh. Nakukhumba kudya na ŵalendo. Imwe mulamu. Mulamu. Imwe. Ii, tangu likandange nimpaseni da ujeni na ivi tikuda kwambula ujeni yayi na. Ii, otole maji, otole maji, ŵalendo ŵangakomoka. Ii. Ngozi kunoezi. Likandange nimpaseni maji. Ene, ujeni tii. Tikumwera kwa ujeni kwa uwo yayi na mula na mwachitika mbu. Mulamu likandanga. Ii. Ngozi kunoezi. Chachitika nchivi? Eh? Mula. Mulamu. Mbu. Mula, ti u apa, ti apa. Chachitika nchivi? Ngopa imwe. Ngopa imwe. Ii, yayi, ngopa imwe, mulamu. Mwera ninge ti u. Izi mboholi zikulimbika kuti munthu mwerenge ujeni, mwerenge ti. Mulamu. Kuti zawo yayi. Mulamu, ngopa imwe. Ii, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. Ish. Ish. Ii. Kuti wakamboholi yangwenda ka disco ko ginyati yangwe kuyandira kukasingo kanyake kala kadogo kalambwe. Ii, sorry, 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 mulamu, kudandaula. Ii. Sorry, sorry. Mulamu, mboholi zinowa. Sorry, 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 sorry. Ya, khizika mtima pasi mula, khizika mtima pasi. Mulamu, nafwanga. Eish. Nafwanga mulamu. Sorry, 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 mula. Naonga tuma tii, mupangenge kuna tii, para munthu Inya na pale, mupasa mboholi, mupasenge kuna tii. Para natengene, para ndinakumpasani mboholi zinakumba kuti nipange wichisono tii. Mwaona? Ndipo pano mwa busy napanganga tii. Mumbo mwayambako. Anchani koso pamsana. Ii, sorry, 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 mwa. Sorry, sorry, sorry. Mlendo para tikumupasa tii, tikumupasa na tii, not mboholi. Sorry, ayi, mulamu. Sorry, sorry. Ona, yangwa accident ikulu chomene tu mulamu. Sorry, mula, sorry, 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 sorry. Aish, aya mulamu. Ya, bwana nakuta kulumuza mapalira. Ya, nilengeko. Kuno washomene, aish. Tii, pangengeko tii. Aŵa nawo aŵa. Kwiza wakadai kuti ndanozgere mako avindu cha. Iwo mbaŵayambako. Omasha ati mboholi zikukoma, sonese pamara ati, amulamu winu ŵakoma, ŵakoma akulu ŵane.